Нохчийн мохк ма-ббу, йорт эцна лелаш тидо йира оха. Ламанца йолчу цхьана меттехь хилла цӀа даьхкича, цул хаза мохк бан а бац олий, вовшашлахь хабар кӀаддора. Юха болах кхечанхьа дахар нисделчий, тхаьш аьллачунна къера а хуьлий, и мохк цул хаза лой, дуьсура. Бакъдолуш цхьаъ вукхунах тера а йоцуш хаза меттигаш ю Нохчийчохь. И хууш кхуза кхача аьтто боцчунна гойтур-кх аьлла нигатца ду оха лелориг. Тахана а вай шуна дӀабовзийта аьлла, юьхьарбиллинарг Мулкъойн мохк бу. Кхузахь дукха малхан кешнаш ду, цӀулдине шира кешнаш а, ярташ лаьттина хьакхалагӀаш а. Масех мур бу цара шайца дӀалоцург: Деланийла, керстаний, бусалба а. 1690-чу шарахь оьрсийн исторически кехаташ тӀехь Мулкъойн мохк хьахийна бу, кхузахь даш а, дети а доккхуш хилла ду аьлла. Кху шаьш кхачарх лаьцна талламан белхаш тӀехь билгалдина а ду цара. Карарчу хенахь хӀара меттигаш тесна ю, кхузара латтанаш дайх хьегар ла дезна ду. Тахана тхо кхуза дахкар бахьана адам цӀера арадаьхчахьана дуьйна хилла доцуш долу рузбан маьждиг схьадоьлла аьлла кхоэ кхаьчна ду. СагӀа а доккхуш, мовлид а йоьшуьйтуш, цу маьждиг чохь рузба а деш, тӀедахар карла а доккхуш, вовшахкхетта ду адам. ХӀара Мулкъойн мохк а генна дӀабу яра. ХӀокху Мулкъойн мохк чу исс гара ду чудогӀуш. Басхой, Бовархой, Коттой, Бенкай, Хьуьркой, Кештрой, Жайнахой, иштта дӀабу уьш. ТӀаккха цхьалла эпоха ю кхера дӀайийца а. Кху нах ерш муха Ӏийна, ерш мел хала Ӏийна. Ас кхузге дӀа мунца дӀахьаьжча, хӀинца вайнах саг ког дӀахӀуттуш боцу болчу меттигашкера цанаш хьекха а хьекхаш, уьш кхузахула Ӏа а текхош, кхуза даьхни а лелош. Кху меттигашкера цхьа ког баккхалла йолу меттиг йита а йитина, оцу тархашка хьалатара а белла, шайла йолу юьрта а оккхал мем уьйтӀе йоцучу меттигашкера дӀатара а луш, иштта кхош диркаш, дишни а еш, шаьш латта, плодородный латта а деш, оцу тӀе пайда а эцаш, хала бехкана Ӏийна нах бу ерш. ТӀаккха юха дӀа а дохийна, дӀадохийначул тӀаьхьа кхуза хьаладахка гӀерташ са а лаьцна, юххе кхуза хьал Ӏедалаш цу хенахь зама а кхечахь яра, хьал ца бахкийташ, иштта кхузахь гӀолла хьагӀерташ, дӀатарбелли, акхаьрга безам а лаьтташ, окхуза са а лаьтташ, кхарех хьага а хьаьга, мел хала Ӏийнехь, мел хала йолуш дӀадохийча а, хӀокху меттигах са а къерлуш кхуза, хьала юхадахка а луш кхуза, хьала юха а ца дахкаш, иштта вай баккхий нах биснарш, дӀабохийнача цӀа баьхкинарш, иштта кхарех хьега а хьегаш диснера. Мулкъоша дуьйцу, даиманна а даьхнашца баьхкина бу аьлла кхузара бахархой. Цкъа а хьеле лелош колхозаш я гасхозаш хилла яц кху меттигашкахь. И агӀо ца хилча, совет Ӏедало а дихкина хилла ду царна а кхуза хьалабахкар. Хьалавеанарг нуьцкъала охьавоккхуш хилла ву. Жима бежан корта са а баьлларг кулак ву олий цӀе а кхуллий, и мел долу даьхни схьа а дохий, хан тухуш, са тухуш, хене баьхна. ХӀетте а мохк безаро а, къардойъий валош хир ву кхуза. Баги Хьуьрик олуш йолчу юьрта кегий ярташ хилла ерш. Оцу юьрта хьалха нах Сибрех бахала, шен даьхни, дукха даьхни ду аьлла, оьзна бохуш. Дика саг хилла, шен доьзал аза а, Ӏедало хӀаллаквина, шен даьхни бахьана уьш дукха ду аьлла. Иштта аз тӀаккха иштта долушехьа и нах кхуза Ӏе а баха а гӀерташ Ӏийна. Оцу лакхахь Жайни олучу метте Шахрудди бохуш, цхьа бакъахьа дика саг вара, Дала гечдойла цунна. Кхуза зерате венарг, тӀе а вогӀий, тӀе а эций, хьашалла а дан, уьстагӀ а бей. Малнухлахь зерате баьхчи а, нах буьйса а яккхий, зерате кхуза хьалха некъаш вон долуш, дийна хьала а Ӏован ца кхевара кхуза. ХӀинца баккхий нах хӀинца боцуш бу дукхах берш. ТӀаккха вайн ма-хаъара, я мохк безар а, я мохк хазахетар а кхунах, ша ваьхна а, Ӏийна а, шен дай баьхна а меттиг еза кхоьллина ю, иштта цунах кхуза хьалагӀерташ, цхьацца гӀишлонаш ян гӀерташ къахьегаш бохкуш нах бу. ХӀинца санна некъ болуш паргӀато йолуш кхуза. Цкъа а саг ва ца вена, вогӀург вац. Дала цхьа Делан къинхетам хьалха а баьлла, я паргӀато яьлла-кх вайна, ваха а ва. Адам жим-жима схьаэхдоьлла, кегийнаш кетӀехьа сецаш, баккхийнаш Салаватан чӀагарехь Ӏаш, вераша хьешашка хьежар беркатечу хенаца хӀоьттий. Кху мулкъой махкахь ваха а вехна, тайпана мулкъо а волуш, Коттахьа Ӏийна а волуш, цига вехна а волуш, цига дӀавоьллина а волуш, ИбрахӀим бохуш, Илсхан-Юьртара Хьажи, Дала къайле тайойла цунна, баккхийчу муридех волуш, устазан дукха везачарах волуш, цуьнан муршидех волуш, цуьнан вакилах волуш, Делан гергара стаг Илсхан-Юьртара Хьажи дика мурид хилла кху махкахь Ӏаш, и дӀавоьллина зерат ду оха махкахь. ХӀара маьждиг а оцу ИбрахӀиман цӀарах а долуш, тахана хьадоьллуш, пӀераскан де дуьххьал рузба а деш, вай Сибрех догӀинчу дуьйна схьа кхин рузба дина дац кхуза, цул тӀаьхьа йолуш йолу замангахьа 75 шо зама дӀаелла-кх, оха махкахь рузба даза, дуьххьал оцу ИбрахӀим-Хьажин цӀарах маьждиг хьа а диллина, оцу маьждиг чохь Дала мукъалахь тахана деш рузба а ду, Дала мукъалахь иштта кху чохь рузба а хир ду. И ИбрахӀим-Хьажа муха стаг хилла аьлча, Хьаьжас ИбрахӀим охьаван гена мохк бу, охьаван хала мохк бу, доьзал даьхни кхио а деза. Оцу шен вирд, и шен вирд оцу ламанца болуш болчу нахана дӀакхайкхор ду хьан аьлла, шен устаза тӀедиллина долуш долу и вирд шена тӀе ма-дилларе, оха ламанца болуш болу, шуьйтахь, Итум-Кхелахь болуш болу нах оцу ИбрахӀиман тӀе оьхуш, хьан устаза хьайна хьан хьехначу кепара и вирд хьан хьехахь шайна олуша, оцу нахана и вирд дӀа а оьхуша, оха ламанца вирд даржийнарг оха муьлхха вехна волуш волу ИбрахӀим ву, Дала уьш даржехь лакхабохийла, Дала церан шапаӀатах вай ма дохийла. Бенара дохийна олхазарш санна, шайн махках бовла безна мулкъой. Таханлерчу дийнахь яххьаш сел евлла го церан. Дайша лелийна гергарлонаш карла а девлли, вовшийн довзар а хили, хьенан мила ву хии, ткъа нохчийн къоман сица долу вежаралла хӀоттар деза дуьйцу. Иштта тхо меттигаш бӀаьрг тухуш, дай Ӏийна меттиг иштта оцо бӀаьрг тухуш, хаза Ӏалам ду, хаза де а ду тахана. Адамо деш зерат ду, Делан цӀа ду хьадоьллуш маьждиг, доккхуш сагӀа ду, деш зуькарш ду, йоьшуш мовлидаш ю. Хаза болх бу тахана, хаза де ду тахана бакъонна. Маьрша зама ю-кх хӀара. Веза хила волчу Дала ша хӀара маьрша йолу зама вай керара ма йолийтийла. Вай керахь латтайойла, иштта хӀинца санна. Хан делкъенга лестина йолла, кхетарг сагӀех кхеташ, рузбан кечо еш адам гулдала дели. Шайна кхуза кхачарх даьлла самукъа вайн довзийтар цхьаболчара. Кхузахь халкъ, Ӏарда дон кӀезиг делахь, хӀара кхузахь хилар бахьана хилча дон дог-ойла дон кхузахь хьалаттар дона, хьал бохьана дӀабаханчу наха шайн цӀа берза, хьа берза дона, иштта гӀуллакх хир долуш дона, чӀогӀа дона, суна кхаъ хилла, хаза хетта дона, кхузахь хьадеана долу халкъ тахана вайн гуш ду, дика адам хьаде, массара а хӀара динчунна, дайтинчунна, лелинчунна баркалла боху, церан Дала сагӀа дойла, мели дуьйла. Кхузахь маьждиг эшаш дара, хьашт дара, хӀунда аьлча дуьйнти хӀоттарчу ИбрахӀим-Хьаьжин цӀарах дуьйнти даш а ду. Цундела иштта вовшах а кхетта, сагӀа а доьхуш дуьйнти, зерат а дийр ду дуьйнти, зерате а хӀуттур ду аьлла, иштта ният долуш схьаладаьхкина ду. Далла тӀаьхье беркате хила ду. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Вай баккхийчара олура, адам доцург бен къоьлла яц олий. И тайпа къоьлла езна болу мулкъойн мохк тахана денбелла го. Массо а садекъаделла самукъане ву. ХӀара де дех эсехь лаьттар ду кхуза мел баьхкинчийн. Цхьаболчарна шайн бераллех меттиг хилар, ткъа кегийчарна маьрша хьала а веана, гонах доцчух ирс эца йиш хилар. Дала мукъалахь, вай тешна ду, кхийолчу ламан меттигашкахь маьждиг делла а, хӀусамаш йогӀа а вайн таро хир ю аьлла. Тайп-тайпана къаьмнаш дуьзна ду хӀара дуьне, шайн мотт, истори, гӀиллакх, Ӏадат долуш. Ткъа вай вешан дерриг дицдахь, хьанна тӀетевжар ду а ца хууш, дуьхьалерчу къомах тарлур ду. И хууш, орам биц ца бар хьанна а тӀехь ду. Тайпа, тукхам, гара, некъий, ворхӀе да, лам бохучара веш ву къомах бакъверг. Уьш юкъе дӀадевлча, аьрда бӀогӀам дӀабаьккхича чухаьцна гӀала санна духу дерриге а. Тахана хилла долчо дог дуьзна юхадевлира тхо Мулкъойн махкара. Цига ваха лаам болчунна паргӀат ламаз дойла а, оьцийла а йолчу маьждигех даккхий дер ду уьш. Дала хӀара тайпа хазахетарш эша ма дойла вай къоман.